Gelê temaşekaro, şewê şima xêr bo, Murat TV ra ma yona bername de huzur şima d. En bernamo Zazakî de daha meyman nêestî, daha misafir nêestî. Ustaz Hoca Burhanettin Dağ û Süleyman Ertuğrul, bestekar, şair Süleyman Ertuğrul bên misafir mi. Burhanettin Hocam, ti xêr ome, vercu ma temaşekarû xwu yo silomê Allay bid ci. Pê silomê Allay ma dest kên pê. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ha, kekê Süleyman zî ho îtya d. Selam aleykum, şima xêr o. Kekê Süleyman, ti xêr ome. Ti xêr ome. Xêr mîyon de, ser hocam, şima xêr ome. Senîn, keyf hal to, saet tu weş? Elhamdülillah, şükür. Te sekên, durum senîn Abdullah hocam? Allah razî. Burhanettin hocam, ti xêr ome. Durum senîn? Elhamdülillah, Allah razî. Şima xêr, şima sekên, keyf şima senîn? Ti kot ma vîr, rona ma ti nîdîwa. Elhamdülillah. Niweşî kotî, şima wird pê niweşî kot, niweşî ra pê ma şima îtya d ardî yo ca. Yo bîno pers ken. Ti, yanî her niweş niweş fom ken. Ez vona veng to hol nîvejên Abdullah hocam, yoksa ti zî nîweş? Nê, veng mi hol, veng mi hol, ez mîkrofon ken pankî. Veng ti binê çatallı yan herhalde qirikê ti zî tepişta vona qey. O to xeneqnen, ona göre ha, muqat xo. Nê, ez eka ken ho, vindir. Heyrun Allay ti. Şima sekên, keyf şima senîn, şima weş, silomet? Süleyman abi, ti sekên, keyf tu senîn? Elhamdülillah, çok şükür hocam. Ma hê vîyarnên. Şima pawiten vor, vor bo, Allahu Teala bereket xo erşawit. O, elhamdülillah. Allah wekil. Her ca bîya vor, her ca rehmet. Otir, otir vara, ma tersê vor ver, ma nişkên vej tiver. Ma bin bonuna nişkên ravîyer. Allah şima, Homa şima xerq rehmê xo ke, şima hîn vûn se. Ya Allah, rehmê ma pîyorun ser, ma vaj se. Îta bo milet Ewropa de, Almanya de çer çime pawiten vor, vor numet, vor çinya. Evuna kerdinê şima zaf ayra. La ma varon nafir ma rehmet xo yona qede mecnun ma. Yanî ena hew rehmê xo zaf da ma. Ma yê ra memnun. İnşallah wîz ma ra memnun. La şima z qulî yê. Elbette. Elbette ki. Belê. Yo, ben mi ra yo çîya vaj, inke qal ona. Kerem bikir. O, yo vate peyamber est. Von en qicik hê şit wen, yanî qicik, sabî. Eger ay çinê bîn se, eger extîyarig mîyonê yin bîyo kuz, ay çinê bîn se, eger heywon bîyazar bîyazonig o çerin, ay çinê bîn se, ena kerdinê şima ser bela belê ser şima romen, ama xwu şîren aynir duayê bikiren. Allah, Allah yine ra razî, ma vaj se hocam. Burhanettin hocam, ma pê tu dest bikên pê. Dima kekê Süleyman ma agêrenê tîya, yî zî îna weş bestê viraştî, newe şîîr nuştî. Ma derheq ayin dî zî qal kên. Îna îmkun şima est se, yanî xeberdayîş, sual mi 5 deqe, 6 deqe, îna kilm kilm ma qeylina sohbet xwu dewam bikiri. En sohbet ma tirkî de ma derheqê basîret, besaîr, yanî zazakî von vînayîş, vînayîş, pê hesîyayîş, yanî basîret pê hesîyayîş, vînayîş, vînayîş xwere ma von. Derheq enê de. Yanî vînayîş, hanî yo hedîs vonî, "Men arefe nefsehu feqed arefe rabbehu." Kî gereka Kum xwu bizon, Reb xwu bizon ki gereka verco xwu rê, xwu bişinas, ki xwu şinasna se ki Reb xwu şinasnen, îna von. Yona çi est, yona çi est, yanî cihad pîl nefis xwu cihad kerdiş. En derheq endiz hedîs şima pîyor zonî. Basîret, ûnîyayîş ki gereka verco bûn zerê xwu, xwu, qelb xwu, ki, yanî waiz her kes îna win, male, her kes male xwu, her kes doktor xwu, her kes waiz xwu esasen. Ma tim şarî rê nasîhat kên, ma eceba xwu rê nasîhat kên nikên, derheq en çerçewê basîretî de ez qeyla ti ma rê bîna kilmî yo xeberdayîş bikir, ma îhtîyacê ma esta. Ti hem von xware, vînayîş xware, ti hem iz von kilm xeberdayîş bikir. Xware o kilm e. Merdim, çî edîb, pê kilm xeberdayîş zaf çîyo eşkên xulasa bikir. Ma pê yo, yanî yo vatê Şêx Se'dî Şîrazî ma dest pê kên. Tabî verî ma dest pê bikir, ez selam aley pîyorê umbazûnê ra şewan, selam aleykum we rehmetullah. Şowê pîyorê gueşdarûn ma, temaşegerûn ma, şowê yin xêr ib. Ma selometî yo, tenduristî yo, sihet û selametê pîyorûnûn Homay cuarên ra wazin. Allahumme ente selam we minke selam. Homa wo, yo nomê tu selometî ya, selom. Selometî tu ra, pê selometîya ma gonî kir ve ma rar selometî ma mej nomê Îslom iz, yo nomê Îslom iz Subul Selam ve ma berşa memleket selamê, yo nomê cennetî selam. O zaman Allahumme ente selam we minke selam, feheyyena fis selam, wehdina ila subulis selam, wedxulna fi daris selam. Çend weşin dîn Îslamî kelîmeyî îfade ma. Ya Rabbî, yanî ma tu ra selometî wazin semêd pîyornûn a, pê selometîya ma gonî kir, selometîya ma berdewam kir, rar selometî ma mecd ve aqibet ma zî wa kê selometî, cennet yanî. Yo cennet nameyî cennet selam, darus selam. Tabî Şêx Se'dî Şîrazî von qe Peyxamber aleyhissalatu vesselam von cîhad bi nefs ya, cîhad pîl tarîf kerd, vat ma cîhad qij ra gêrê a, duşmenûn ra, gawirûn ra ma cîhad ken, ma omê cîhad pîl. Weş yo çî von, von kom çinê bin wa bib, kom ir ti yo hole bikir, kom însan ir ti yo hole bikir, bin mutî tu. Îna nîyo, el însan abidul îhsan. Yanî însan qul hole yo, qirbûn hole yo, kom bin wa bi eger tabîetî nixeripîyo se ve o ma vun çumirî xerepnaya nîyo se, yo hole vîn se, vera aya hole şukrguzar o ve bin mutî. Ama nefs însan tam tersine vun, tu çendik da ci, çend cîr hole ke, wi vera bin xidar, wi vera wazin tu kontrol bikir. Ay ra ti vêşin verda se bin mutî. Ay ra Peyxamber aleyhissalatu vesselam va duşmen pîl. Çunkî duşmen bîn kafirî bî dahî ti cîr yo hole bikir, la vun înê mi rê hole kerda. Ama en nefs emmare, tabî nefs merheleyî est, ama nefs emmare, nefsik însanûn ir, yanî xirabê tawsîye kön veya însanûn bi het xirabeya dûn, ki Sûrey Yûsufî diz vîyart, "Ve ma uberri'un nefsi inne nefse le emmaretun bissu illa ma rahime Rabbî." Yanî ez nefs xwu vun tebrîye nîken, yanî mi zik meyl mi bi het aw gune xirabina, ama Humay ez mahfize kerdi, eger rehmê Humay nêb se, heqîqeten nefis însan çinye kön. Ayê dîyin iz tabî Mala Abdullah tu behs basîret ke, heqîqeten, yanî her însan zerrê yê yo waiz yo est. Zerrê yê yo huşdar, yanî hişdar dayox est. Ay ra Hezret Elî peyxamber ra, yanî riwayet tabî neql kön, vun, "Men kane lehu min nefsihi yeqaze, kane aleyhi min Allahi hafaza." Yanî kumik zerrê xwu di hişar ib, nefs xwu di hişar ib, agah ib, ma vun haya b, hayê xwu b. Aya hayabîyayîş cîr Humay ra yo mehfize ûna. Yona mîsalî şima zon, yanî Peyxamber aleyhîsselatu wesselam mîyerik ome vay, vay, vay ditên, yanî dawa. Tabî ki Peyxamber bi basîret xwu zona o yo heqdar, ama nişkin xwu îfade bikir. O bîn iz ho vun vun, bacî Peyxamber gêra ina vatê xwu meşhur va. Va, "Îsteftî qelbek we in iftukel muftun." Yanî fetwa hêver qelb xwu ra bîyer. Ti zon, yanî her însan zon, dedi ma qoxê bên, kum naheq o, kum heqdar o, kum ho yoniş kön, kum durist ho kön. Heqîqeten wextê merdim, îşte ene dezê min o, eno bayk min o, ene birê min o, ene eqrebê min o, ay gere merdim ca ver dest wîcdon xwu serin, ya heq ha konca, raştê ha konca, duristê ha konca. Ay ra, tabî ki însan rê rêzik, o basîret însan ra yon girotiş. Wextê însan zaf zîyad ra kot nefs xwu dima, zaf zîyad ra kot haway nefs xwu dima, zaf zîyad ra kot mal dinya dima, hubb dinya, heskerdiş dinya, heskerdiş dinya, heskerdiş xeyrê mequl. Tabî însan her kes wazon malî bib, mulkî bib, ama mal o, mulk o, şohret o eger ti heq ra, Homay ra fînon bin, birse, ena dinya, aya dinya wa yanî, ma tir zemîyê bin, ena dinya wa gulerika ma hê tê cuyên ena nîya. O îrtîbat ma bi ena dinya. Çi qede yo îrtîbat ma ena dinya wa no ro. Eger semêd yo perona, semêd yo meqame ma ruşvet don, ma heq yonê kişên, ma îzzet xwu ra tavîz don, ma şeref xwu ra tavîz don, ena dinya, wa çin ya. Îşte aya dinya wa zem bena aya wa. Ve ena dinya wextê merdim kot dima se merdim vîcdon xwu kişin, basîret yon kiştiş veya xeflet. Xeflet iz basîret însan kişnin. Basîret çin o? Basîret derk o, zonayîş o, fehmkerdiş xweri. Di heb kelîme est, yanî kulturê Îslamî yo basîret, yo feraset. Feraset zazakî yê birvînayîş, vernîyê xwu vînayîş. Yanî ti bon, tebêr hadîson ra ti beşk yo vînaye peyda bikir ve texmîn bikir ki ina ha kum heta şina. In yanî olay, ti tirkî vun süreç, ma vun yanî rewend. Ina rewend, ina rewone ha kum heta şina. Okey? Rayune. Rayune gurun ha kum heta şin. Rayune, rewene, rayune. Zazakî ma yê xeber dun. Ombazî sey gueşdarî kên. Her program id, her bername id gera ma yo çend heb kelîme zazakîyon iz, îcad bikir, îhdas bikir. O wa milet nivaj, yanî zon zazakî, wele, kemî yo, teng o, pê xeberdayîş nibeno, bo ma hê basîret ser, ma hê vînayîş xwerî ser xeberdayîş kên. En yo behs Qur'onê ku belkî behsûn zuarûn ra yo, mewzû zuar yo, eno basîret ve feraset. Wextê ma hem basîret zazakî yê esta, hem feraset zazakî esta, o zaman zon ma kemone çin o. O vînayîş xwerî. Vînayîş daha zaf hêt zerrî ya, ayr vun basîret ha teyta, ora mi tirkî xwu, vîra ke, zazakî mi va yo nukte de şima bar bikir, aya zina wa. Mesela bajar Basra est. Qey tira vun Basra? Şey, tenê ser fikirê Mala Abdullah, qey vun Basra? Niye? Niye? Basra? Tirkî ma vun Basra Körfezi, Faris vun Fars Körfezi, Tirkî Osmanlı vun Basra Körfezi. Basra, hani Körfez ina anqede derg, Basra haniya vernîyê Körfezî, o wextê tu bajar Basra ra onê îla ma la nîhaye, yanî bê nîhayet yo deniz tu ra êsin. Yanî yo vînayeya zaf, derg ve zaf pîl o bajar Basra deniz ra gena ay ra. Yanî bajarek ho onîyon deniz ra ve vînayê yê derg a. Bi aya mana Basra. Onena deniz ra vernîyê yê deniz, yanî Körfez. O numê xwu zî yanî o vînayîş ra gena. Basar ra gena. Basar, belê. Basar ra gena, yanî vînayîş ra gena. O tabî ki yo merdimik, yanî mesela heq û heqîqet vînayîş, awuzik yanî basar. Qur'anî Kerîm id ayet, yanî nomê, ayetun, tira, delîl ve ayet Qur'an, tun tun ayetun id besaîr omo vatiş, besaîr qey omo vatiş, yanî ê vatêk, ê ayetêk çimon tu kên a. Vînayê tu kên a. Zonayê tu kên zîyad. Ti xwu vînên, ti zerrê xwu vînên, ti vernîyê xwu vînên, ti kaînat vînên. Yanî ti him îşkên pê ayna xwu biwûn, ti ti hem eşkên kaînat biwun, ti hem eşkên hewadisun biwun. Yanî zaten o iqra maneyê en wendiş. Nu sadece îşte en wendiş yo kitab ra yo çî unayîş nîyo. Yanî xwu biwun, ben kitabik ma pir erşawit, hem pê en kitaba, hem en kitab biwun, hem xwu biwun, hem kaînat biwun, hem xwu bişinas ve hem iz Humay xwu bişinas. Ay ra yo ayet est çî di. Sure Qiyamet 24, 23, 24 vun, "Belil insanu ala nefsihi basira welew elqa meazira." Yanî her kes xwu şinasnin, her kes xwu zon, Mala Abdullah bin cuwa ver va, her kes malay xwu wo, her kes zon, ta yo heddêko zîyad, xirabe çine ya, hole çine ya, raşte çine ya, duriste çine ya. Ez şima rê mîsal bid, Saddam Hussein wextê mehkema, muhakeme bîn, her hal qazî ra veten, "Bi edalet hukum bikirin, bi edalet." Yo, o yuna mîsalê de vaj, yanî espirî, dizd, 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 dizdo mîyon, yanî şebeket bidî dizdê kên la. En çû xirab ti zon çin o. Cê yo biwaz, yanî ina qaşamax yo çî bir veya göz açık yo parça zîyad, yanî bid kişt, dizd ene qebul nikîn. Bu pîyor mal dizdê wo. Ama wextê omê bar kese vun edalet. Biratî ser ve edalet ser geron bar. Ene zî çinê mecnun ra, yo heqîqet. Yanî zerrê însanone dizd iz bin, mujrim iz bin, zalim iz bin, yanî yo his heqwazê, edaletwazê, raştwazê, duristbîyayîş, ene zerrê însanone est. Ha, rê rê tabî kî qeflet bin, şehwet bin, perê bin, mal bin, milk bin, yo gerd oncen, yanî en vînayîş zerrêk ho mad, en wîjdanêk ho mad, en waizêk ho zerrê mad. Ama tabî kî peyxamber iz ome, peyxamber muzekir, yanî fînen ma vîr, vun bo enê ti zon, en gurin ti zon, ama qel tu se yo aynî tez girot, peyxamber yeno tezî don kişt, ayne wa hune ramoşt, yanî ayne qelmaz wa hune ramoşt. Neyse, îta yo noqta non ru, o ma gueştarî bikin, Süleyman abi, bacê ma behs xwu dewam kin. Şo derga. Keke Süleyman, ti hîna xêr ome. Xêr mendî, xêr mendî hocam. Senîn kê to? Elhamdülillah. Çok, çok şükür. Ti zor înşallah. Çi xerîb çinî. Elhamdülillah, şikir ma ez holê ma hêvîyarnên. Ti hê xebat derheq zûn Zazakî di kenî, Tirkî di ti şîîrû nusenî, hemen hemen yo ruej nê ruej dîyin muhaqqaq yo xebatê tu ma vînên, êsena. Inkê ti sekên ma ina pers, umumî ma pers ti sekên, tu seker. Ez ina vaj, bî şew vîstire mi bî nîweş, şund Darênî ra ard Çolîg, pê ambulans. Ör mi va ez, mi qîj guret, ez şew uja, mi va ma yê pers. Neyse, ma şî ma binê yê perse, ez ume o co yoğun bakım. Hocam, co yoğun bakım o tür dekerde, yo sandalî tek çinî yo, înson xwu rê uca roniş. Ay extîyar hê uca pay mexel bî, bêka se ten bib uca. Xerîb ra, demek ki yo mîyerik herhalde kırık, çi, beyin kanaması vîyarna. Çi, beyin ölümü gerçekleşmiş bib. Uca yin iz bawê yi vinerte, yo tek sandalî, yo tek bank, ti vaj uca çinî. Yanî înson şarmîyen. Yaw ver yi hen akerdo, her ca, her ca musait, înson uca nîşken yo sandalî, yo bank, yo koltuk uca ren. Ay extîyar uca dest xwu nê ay çi korkuluk ser, o tir xwu çi kerdên, îdarî kerdên. Yanî înson gereka baw rede, rede gereka in sorun ma çita ese ma in sorunun xwu îtya gereka ma biyar zon ser, gereka millet eşna wa bizon. Yanî yo xestixune ya, yo xestixune Çolîg yoğun bakım, se tene uca, yo sandalî çinî, yo extîyar uca roniş ya. Eyb ya, willa eyb, înson şarmîyen ya. Yanî ör ez de uca, ez zaf bîya de. Mi va dego ya in extîyarê îtya pay vinê, nîşkên pay iz vinê. Tikî otir çek do, paştê xwu şa diyesê otir vinertê. Eciz bî, wirzên wen nişen ro, wirzên wen nişen ro. Ya yazık ya, însan binê heya ken, şarmîyen ya. Ondan sonra ma vun ma hê gure virazên, ma hê xewtîyên. Xewat aça, aça xewat. Neyse. Keke Süleyman, Keke Süleyman, mewzu ome ca, yanî îtya ra kom ca ben wa bib, kom îdare ben wa bib, ma îtya tay çîyo vonî. Wellahî bîllahî ez kefîl to xwu pîya en xususud. Nîye mudirtî yo çim ma est, nîye efendime söyleyeyim yo merdim, semed yo merdim ma çî vun, ma umumî kar kên. Yanî ma, mi îtya ra mi zî çend derîn va, xestexune Çolîg acîl yê. Heta en roj verîn eşya îtya en xestexune îtye. Xestexune Darenî, mudirî va, mudir xestexune Darenî va, va îtya yo qusur ma çî est va ti vacî. Mi va wela ez ene Darenî ra zaf memnun a, mi va ez ma çend verîn ome îtya, yanî xizmetîn hol. Mi va ez şin Çolîg, yanî ez xwu tepşen, ez ecaba çiz qoxenêk. Ti onîyen her ca o, yanî o co bîn nîye. Acîl, acîl. Kum îdare ken, se nîyozun kum îdare ken. Kum mudir xestexune, baş tabîpî esto, mudirî esto, mudir muawînî estî, her kes wezîfeyî bîyelo. Kum o acîl îdare ken se, heqîqeten en, yanî çar ponc serrî yo, yo duerim iz nîye, di duerim iz nîye, hîrye duerim iz nîye, çend duerim ez şîya, eynî sey tu, yanî ti niwêş benî, alaqadar niwên, personel yi, personel yi nivecen cîrî, tu onên yo doktor, yanî ho uca yo duerim ez şîya, mi bay xwu berd, tam 8 saet uca, uca bay mi uca gonkeş bîn, o yo ten, yo doktoruk vazdên uca, vazdên uca. Yanî ez gure şexsî nêkî, sadece mîr nê her kesîr acîl Çolîg heqîqeten, yanî ma rî risîyaye ya, kum îdare ken se, nîyozun kum se, efendim, wa honc mudir tê xwu bikî, wa mudir gird bî, wa ma qeyl zaf zaf maaş xwu zaf bigêr, ama wa gure xwu bikir yanî. Ma layîq enenî, ma îtya ra rica kên, îstirham kên, ma lakuê kên, gurê xwu hol biken, birê mi. Belê, hocam, Keke Süleyman. Hocam, ma îtya şexsun, qalê şexsun nîkên, ma numê şexsun nîdun. Ma vun uca wa yo xizmet bi. Kum virazan wa viraz. Milletvekili zî est, çî zî est, yönetici zî est, walî zî est, belediye başkanı zî est. Ya ay extîyar a vuna se, beka setên ziyade uca de ba, setên ziyade. Saet du, Ez a von se bo Darenî kazaya uca wîlayet. Ti şin îtya personel daha zaf cehd ken, daha zaf ziyed o. Yanî îmkonîn ma va çinê est. Feqet yo planlama, planlama di yo zayîftî esta. Yo, yanî çi sıkıntı esta ma nîyozun. Ma îtya ra hem sîyasîr, îtya ra ma çî kên, lakuê kên, hemî zî xestexune îdarey ra ma çî kên. Yanî miletê ma layîq enê nîya. Yanî en o maaşik dîyen şima, o perek semed o xestexunî virazîyo, vergî ena mileta feqîr ra dîyen şima, gurê xwu biken, êr meqom yên şin. Efendime söyleyeyim, êr ma hê ena dinya, siba ma şin axiret id, her gure ma hesab yi donî. Belê. Peki. Yanî wa wahar xestxune vê, çünkü nîweş şin uca, ay çi merdim, ay nîweşun şin uca, ay nîweşun persên. Hiç olmazsa uca wa yo sandalye, wa yo kanepe, nîsuna yo bank wa uca rên ki ay extîyar wa pay nîvin, hiç olmazsa wa runiş, wa bawê nîweş xwu vinê. Ma ay vun. Hiç olmazsa, hiç olmazsa. Süleyman abi, yo çî vaj yanî ki heqîqeten en het sihet û selametî yo, yanî sağlık, Türkiye yanî yo zaf ver ome, ama en Çolîg ma qey o qedo, yanî bajarun pîlun, çiyun pîlun, her yo xestexane, her yo xizmet, feqet wextê yon het ma, yanî ma ra nîyo, dewlet ra, ama ma zun dewlet yanî het xestexane wa, het sağlık wa, het çiya yanî xizmet holo bin, ama en xizmet qey Çolîg nirason, ay sir ya wahar ma. Wahar çin o, ço ser nivinden, yanî. Yo, ayê dîn iz bo îta en memleket id, yo hemşîra, yo merdim yeno xestexana personel ko xeftun. Eger hîrê çar heb, hîrê çar heb niweşon ra şikayet bîyor se, yanî hêver yo huşdar ci ra eşawin, uca ra pey eger dewam ke se ca gureyê peynî dûn ci, yê vaya yê. O Nezîr Alkan uca yo vate nuşt, bacê, bad şima wa, hocam yo di deqe waqit bime, ez yo di cumle vûn. Buyurun Süleyman abi. İnşallah. Keke Süleyman kerem bikir. Peki. Yanî mi va wa hiç olmazsa wa miletê ma ine bizun, wa çî bik, hiç olmazsa valî kuen devri, bakun kuen devri, milletvekili kuen devri, wa çî bik. Wa ayr yo çözüm çi bizun. Belê. Belê. Hocam hela bîn tîz va, ti va beste, mi dehê beste newe viraşt. Yanî beste ez a vuna, yalnız muzîkî ine min nîyo, söz ine min o, muzîk Leylim Ley. Ma newe, min newe beste viraşta. Ez inke şima ra ay ilk olarak ez a wunena. Ver ayî, ver ayî yo parçe tu bi ma ayî dewrek ma ayî bine gueştarî bik hama ti en muzîk newe viraz. Aya, müsaade şima kên ca de ez ayî çî bik, video. Çünkü ay bütünê Zazûn a. Belê, belê. Ez eka vînen, eka ez çî ken. Yo deqa. Heh, ma dî, înşallah. Belê, Diyar Zazo. Evet. Diyar Zazo. Gelê Zazûn bêrîm pêser, gunên zûn homîl ma ser. Kumik zûn Zazakî qal bik, ceyîn sarê çimûn ma ser. Gelê Zazûn bêrîm pêser, gunên zûn homîl ma ser. Kumik zûn Zazakî qal bik, ceyîn sarê çimûn ma ser. Çermik, Çüngüş, Çinar, Hanî, Solhan, Sörek, Qulp, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çînî, elem bizûn ma hê yenî. Gerger, Mutkî, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zûn pers bik, ma vûn in zûn zûn Aryanî. Tim Zazakî qal bikerîn, adir Zazûn hol wekerîn. In zûn esîl, in zûn şîrîn, çirê xu vîra mekerîn. Tim Zazakî qal bikerîn, adir Zazûn hol wekerîn. In zûn esîl, in zûn şîrîn, çirê xu vîra mekerîn. Palo, Pertek, Pîran, Hanî, Maden, Mazgirt, Çat, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çînî, elem bizûn ma hê yenî. Tatvan, Tekman, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zûn pers bik, ma vûn in zûn zûn Aryanî. In zûn şîrîn, in zûn delal, wa çonî vaj xirab yo qal. Ina dehwê ma pîyorûna, ti yardim bik ya Zülcelal. In zûn şîrîn, in zûn delal, wa çonî vaj xirab yo qal. Ina dehwê ma pîyorûna, ti yardim bik ya Zülcelal. Xozat, Xinis, Hazro, Hanî, Dêrsim, Dêrik, Çat, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çînî, elem bizûn ma hê yenî. Amed, Pîran, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zûn pers bik, ma vûn in zûn zûn Aryanî. Zazê, Kurmunc, Türk, Süryanî, zumanî weş ma kên gunê. Irqçılığî ma hes nîkên, ma vun ma bêrê yobînî. Zazê, Kurmunc, Türk, Süryanî, zumanî weş ma kên gunê. Irqçılığî ma hes nîkên, ma vun ma bêrê yobînî. Çolîg, Çınar, Çüngüşanî, Egil, Göle, Çat, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çînî, elem bizun ma hê yenî. Xarpiyet, Varto, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zun pers bik, ma vun in zun zun Aryanî, ma vun in zun zun Aryanî. Eyvallah Abdullah hocam. Emek ti zaf zaf teşekkür kena. Zaf yo weş ti yo çî viraşt. Klîp viraşta, ez tu teşekkür kena hocam. Ma ez tu rê teşekkür kenî. Ena xebatê tu zaf weş yo xebatêk a. Homa tu ra razî bo. Ma pîyoruna înşallah. Belê. Inkê zaf weş ê. Zaf weş ê. Êr ti ma rê çina vun. Ena klîp, en beste, çî, vatê, şîîr û beste aîd Süleyman Ertuğrul yo. Çîyê veng, muzîk aîd Emrah Göral, Darênî di çîyê esto, stûdyoyê esta. O en klîp îz, en fotograf, vîdeo, o îz ez mi cîrin qede yo viraşt. Înşallah şima begum kerd, yanî şima pê, Wele ma dest ra hende kume, ma dest ra hende kume. Înşallah ene holiyet yin virazê. Belê, belê. Keke Süleyman, mîkrofon o tut. Eyvallah. Kerem bikir. Ez feqîr a ha kuçûn id gêrena, ey wax ey. Yo rej mirda des rej vêşûn gêrena, ey wax ey. Ez nîzûna peynîyê ma se bena, ey wax ey. Ti yardim bik feqîrûn ir ya Rabbî, ey wax ey, ey wax ey, ey wax ey. Bê wihara her rej hel xwu r bermena, leylim ley. Heyat kuçûn zaf zor daymiş nîbena, leylim ley. Şarmîyena derd xwu çoy ra nîvûna, leylim ley. Yardim bik feqîrûn ir ya Rabbî, ey wax ey, ey wax ey, ey wax ey. Ertuğrul vûn vêşûn têşûn gêrena, ey wax ey. Çi rê nûnê bêxîretûn nîwena, ey wax ey. Ez hol zûna in kuçûn id mirena, ey wax ey. Ti yardim bik feqîrûn ir ya Rabbî, ey wax ey, ey wax ey, ey wax ey, ey wax ey, ey wax ey. Homa sihet weş bid tu. Amîn. Burhanettin Hoca. Veng weş. Kurmanc win gavêk, win gavêk, qelema xort, qelema pît. Belê. Kurmanc win gavêk dinya ra, gavêk Xuda ra. Ma binê Çolîg ra behs kê, ma binê dînî yo mewzû ra behs kê. Dinya da se bena ma tu ra pers. Dinya da Ewropa, tey Ewropa, ma binê behs Ewropa bik. Verîg ma dest bi o behs bikir, Nezîr Alkan uca yo cumle nuşt, ey sera wazen yo di cumle vaj. Vun merdim min qewm xu ben merdim veya ben pîl veya yun şinasnayîş. Aya o qede ma Zazakî vun, dar pê gil gurena. Yanî gil tu çinê se, etraf tu çinê se, ti Behrul Ulum biz, ti nigurên, yanî veng pê nivecîyon, ço pê nişinasnon. Aya o qede ama ma Bîngolijûn, Çolîgijûn yo xisletê holê ma esta, yo xisletê xirabê ma zî esta. Inaw şîîrê xwu de zî, yanî şar Çolîg o şîrin şeker, aya şîîra derg a, yanî des şeş qit'e ya. Uca de zî yanî mi vat. Meselan, vera xerîbûnîr, ma bên herr û wel, ma zaf hurmet kên, mîhmannewazî. Heta ez yo hadîse, yanî mi ser ra vîyert, ez enê vajî yo roj ez şîn Îrûn, Doğu Beyazıt id, ez şîya yo mağaza, binê mi va oteberî bîr, perê Tirkîye wext her roj yanî sê pêl dar qîmet kerdên vîn. Mi va wa mi di nimûn, û ez şîya yo mağaza, mêrik va ti kunca ra, mi va ez Çolîg ra wa. Va qesem bi Homay cuarîn û Bîngolijî Çolîgij bîyor mağazê mi, ez ti ra kar nîgen. Mi va qey, Çolîgijûn pêr seko? Va bu ez qaçaxçî ya. Va ez zaf bajarûn gêra, va Çolîg id ez Atlı Palas id şeş aşm menden, hot aşm menden, nizûn çinê qaçax kerdên. Ama va aya milet çî ma bişin loqonte, vêr qehwî, çê nêpersên ti xerîb, ti çi, ti kunca ra. Û mar hurmet kerdên, va o ruej êr, va mi sond wend, yanî we şar Çolîg yo bîyor mağazê mi, ez ti ra, yanî kar yo quriş tek nîgen. Ayê dîne mesela, yo mesele Mûş esta, ez Mûşî diz menda. Çê Mûşijû mesela çê yo xerîbe Mûşij eger qoxe bikerdên se vatên yabancıdır, haksızdır, vurun. Ben özüm yabancı, haksızdır. Pirêden. Bîngolijûn yanî şar xerîbîr hol. Teber ra zî hol, ama zerre bîn yo bînûn kenên, yo bînûn yanî qebul nikên, yo bînûn ir musamaha nikên, yo bînûn yanî tehemul nikên, ina zî esta. Ama sadece enê ma de zî esta, ne pîyorê mileton id ena niweşî esta. Ez şima r tarîx peyxamberon ra yo mîsal bid. Ço peyxamber mîn qewm xwu id nicîyo. Yanî qewmûn yin kyo teber, şû mîn yuna qewm id. Peyxamber ma mesela şar Mekkî her xirabê cir ke, ama şar Medîna cir verard ke a. Musa zî o qede mesela qewm yi ayağ vet yin sere. Îsa aleyhîsselam peyxamber pîl ib ama çi di roj yo ca niheya. Yanî o bajar ra, o bajar, o bajar ra, o bajar nîyên dima, ondan sonra pê, yanî zaten 33 serra biz, ma gore yanî Allahu Teala ber dergê xwu, Mesîhûn gore yanî çarmix yanî alaqna ve kişt. Tabî ki însan bi qewm xwu wa, bi miletê xwu wa, min miletê xwu di yanî bîyor şinasnayîş, min miletê xwu di, miletê xwu xizmet bikir. Yanî tabî in programek, in bernamek ma dest kibe, in iz aw yanî yo zon ma, kimligê ma, huviyet ma ino, şinasname ma ino. Ino wext bivîn se wele ma nimonên, ma hîn bên teqlîdgêr ey bînûn. Yanî mileta bîn ma teqlîd kên. O ma ey bînûn teqlîd kên. O aw zik yanî vate doğru tabî her kes min qewm xwu di, min miletê xwu di ve vera miletê xwu, vera qewm xwu zik mesulîyetê ma esta. Ene zik kera ma bizûn. Heta ve heta yanî Homa û cuarî peyxamber ra hêvin wenzir eşîretekel eqrebîn, hêvêr qewm xwu ra, nizdîyê xwu ra dest pê bikir yanî. Ti wazin milet hîdayet iz bikir, hêvêr etraf xwu ra, hêvêr eqrebê xwu ra, hêvêr Haşimîyon ra başle ke, dima Qureyşîyon ra, dima Erebon ra, dima Ecemon ra, dima pîyorê dinya. Yanî ena daîre daîre fealîyet xwu ke hera. Neyse. O Ewropa qal qalê Rûsya wa, qal qalê Putin a. Putin kê yon, kê don pirê, pîyorê yi gön, ya nîmo yo gön. En gaz xwu bibin se ma se bên. O, ma vera Putin îşkên qoxe bikir, nîşkên qoxe bikir. Ukrayna parçê NATO nîya, ma mecbur yanî asker berşaw. Inkê ez a onîyen, Tirkî vun la su koyu vermek. Yanî yi zik hê bên nemir, yanî wastidîn çîyin, yanî vera yên war, o zerrê yin de yanî terk virazîyo, şeqîyê, yanî bî di parçe. Yo qisim yin vun, yanî ma gera ke xeberdayîş bikir Almanya, enîn rawa Polonya, Îtalya, Awusturya, ama Îngilîz şeytone ha yin di vindê. Îngilîz uca ra hê, yanî hê şeytone kên, hê mudaxale kên. O yi hê tehrîk kên. Ama herhalde qoxe nivirazyon. Qedo ke ez a vînen, Amerîkayicun, yanî yo qede dîplomasî de vun win-win, yanî qezenc qezenc. Ma yo qede yo rar vîn, yanî hem ma heysîyet xwu muhafize bikir, xerb, yanî 40, 30, 40 dewletan. Hem iz Rusya wa xwu heysîyet xwu muhafize bikir. Awiz çin o, eno îşte en silahêk Ewropa de no ro, en silah ma binê kontrol kên, yanî en teklîf ard Rusya. Ayê dîyin iz, tamam ma bero akerde, ama heya 2030 ma Ukrayna û Gurcistan nîgên NATO. Bero akerde, ama wa ço nîyor. O qede hey yo rar cir vînên. Tabî, eger qoxe virazyo se, qoxo pîl, Rus iz vun ya, wextêk Varşova Paktî darî were gera NATO xwu wedardên, gera NATO xwu îptal bikerdên. Û şima her roj, her roj hê hêt mina yên, hêt mina yên, înî gên, ay gên, xêr ya. Şima ma xeberdayîş, şima vat ma hêt şerq a, hêt roj vetiş ya ma nîn. Ama şima her roj hê ena dewlet, aya dewlet gên, ine şima hê emnîyet mi ve umyayê mi fînên tehlîke. Tabî ki Rus îtya qebul nîkir, Rus miletê yin iz zaf millîyetçî yo milet a. Ve wextê ume mesela bî mesela millî, mesela bî beqay Rusya, yanî tarîxî diz ma onên, çoy hende Rusun fedakarê nîkerde. Stalingrad, mucadele Stalingrad id 25 milyon Rus yon kiştiş, 25 milyon. Ama Rusun ina va, mesela Putin yon mi vîr, ome parlamentê Almanya de xeber de, 10, 12, 13 ser cuwa ver. Binê Almanca xeber de, weş Almankî xeber don. Lez, ina, lez iz şin. Tabî vazîşken Almankî xeber bid, ama reîs cumhur Rusya wa, mecbur protokol îcabî gera zon xwu wa xeber bid. Oca bad xeberdayîş ya, gazetecî tira persê va, ti dejayê Almanya ra, şima dejayê Almanya ra? Ve şima xwu vîra kerd, xwu ra vîra nîkerd, va ma dejayê nî, qey va şima dejayê nî, va tamam ma zarar dî, ama şima mexlub bî, ma qezenc kerd. Evet, înson ma ome kiştiş, ama o împaratorîyê şima, o vernîyê şima ma girot ve şima bî mexlub. 30, 40 serrî va ma şima, yanî şerq şima ma îdare kerd. Ay ra ma xwu vîra kerd, yanî hafiza de est ama ma dejayê nî, çunkî ma xalib herbî. Mesele yo ena wa, mesele dîyin iz, Almanya din kî bilhassa vizêr, roj cume, ne roj paşme, serre kiştiş Yahudîyon a, yanî Holocaust vun la, in Yahudî kişt, yanî in gaz id, heqîqeten cinayet pîl, yanî Hitler inî vist zerre embaron gaz, pê gaza kişt, hala 6 milyon, 5 milyon, 1 milyon, yanî însonon vêşnayîş, gonî gonî vêşnayîş pê gaza, xeneqnayîş, o qic pîl, tabî hîrê çar tin, yanî inî 90 serre, 100 serre mend, yanî o hadîse dî, parlamento vatên o bermên. Ama ma ena va vizêr xutbê nima cumê d ma za ena ma va, şertî, yanî bi sebeb Yahudî ome kiştiş, ma inkî hê onên aya duşmenetî vera Îslamon ha virazîyena. Gazeton id, basin id, yayın id, bilhassa Fransa. Cumîyon biqefen. Vernîyê meselan qent bîyer, vernîyê hîcab bîyer. Inkî nafir ey aşırı sağcı yön dest, yanî ma pîyorê sağcîyon ra oncêna, solcîyon ra ma nêoncên. Aynen. Sağcîyon ki başa ki goşt helal. Goşt helal inkî bîçê. Qe in goşt helal, in goşt helal, han goşt helal o kunca ra yön. Goşt helal, het bîna yanî qenta, het bîna, mektebun id îllahî, îlla bîlla kêne we laj wa pîya şêr asnaw bikir. Ya tamam, ma vera asnaw nî. Wa kêne ma îtya de, yanî Almanya de rê ena mesela. Tabî, Berlin mehkema ra ma dest id qaxit est. Eger yo mekteb id meselan îllahî yo kêna pê zuara vin ti ger şêr min lajon id kêra bisilmune, şêr min lajon id asnaw bikir, o mehkema qerar ma don ci, awi wextê da mudir mekteb, mekteb nişkun, yanî uca vindon. O çend heb, o qede yo çend heb qerar hê ma dest id, pê qeraruna heya inkî ma xelesna, ma ez vun wa qij ma asnaw bimis, ama kêne wa laj wa Tiyemîyon nikur, ena exlaqsizey a, ena terbiyesizey a, yanî dîn ma gore, bawerî ma gore, fiqih ma gore. O in mesele, inkî êr heqîqeten duşmene Îslamî basın yayın in gazete, ma vun, yanî gazete hê kum dest id, kum ho ena duşmene Îslamî ruej bi ruej yanî ho pîş kun ci ve ena duşmene ho kun ziyad, ma zon yanî. Rê ma vun bo, Yahudî yo ruej yanî ena mesele kiştiş Yahudîn mesele yo ruej û yo şo nîyê. Yanî 20 ser, 30 ser, enê meselan yo hazirbîyayîş bi, propaganda bî, kîlîse ra bîyer, gazeton ra bîyer, ena duşmenî virazîye, virazîye, virazîye ve netîce, yanî mîlyonona Yahudî ome kiştiş. Eynî ena duşmenatî şima inkî hê vera Îslamî hê virazên, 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 yo ruej tu dî yo ca, yanî yo ca teqan. Patlak kun yanî, yo ca teqan. Yo çeq. Ama hîvê ma enak, buyurun hocam. Hîvê ma ena tabî ki Müslüman ruej bi ruej hê bên ziyad, adet ma ziyad o, neslê ma bereket ziyaf o tê, elhamdulillah. Yo guret Müslüman hol, yanî nesl ruej bi ruej ha bena ziyad. Ama ma wahar gere ena nesl, nesl yanî xasiyet yi çinî yo, wende yi çinî yo, yanî toplum id, şelik id, min millet id eger yo ca yo noqta nîya, yo mesuliyet nîgirot, yo meqam îşxal nîkir de qalabalix yanî, tirkî vun kuru kalabalık. Qalabalix veng ib se, ew iz tabî mane yi çinî ya. Mesele hîrin iz, kîlîson id êr hune rapor kot werte. Zerre in kîlîson id yanî tecawuz qicûn. Zaf ziyade êr mi wend, rapor Fransa, rapor Almanya. Fransa 1945 ra heya êr 3000 qij, 3000 qij bîyo qirbûn cinayet cinsî. Cinayet cinsî, Zazakî ma qede vun. Cinsel cinayet, cinayet cinsî. Heya inkî zafîye îşte pel ko serra, o mîyûn edelno. Ama kot werte, yanî aye ra inkî bilhassa kîlîse Katolîk, yanî sinig dar ra pel rişin, o qede ho azon xu kön vîn, uye kön vîn, yanî ço hîn nişin, bawerî nimenda. Mi ya roje yo keşîş ra zî mi va, ya kardeşim mi va, bun mi ra, wela waza şima pîyor Xiristîyonon ib dîn xu sir, yanî Xiristîyonê diz exlaq öz, aîle öz, zewaj öz, helal herom öz. Ama tun gurun şima hê kêne. Wellahî çend nesir ra pey pîyorê kîlîson bo şima ki 2600 heb kîlîsa vet ruetiş. Yanî ço nişin. O şima en qede dewam bikir se, ya papaz şima nizewicên, her bên şima şin tecawuz qicûn kên. Wextê tecawuz qicûn bi la hîn hîn ço qij xu erşon, ço hîn yön kîlîsa. Veya, yanî in xurafat, in şima konca ra vêt mi va. Neslê yewin, neslê diyin, neslê hîrin Xiristîyonon pîyor zewicê. Hezret Îsa çi wext nêdî ki bizewicî? Şo ra rema, şo ruej, yanî îta ra remen uca, uca ra remen uca, çi wext dî nizewicîya. Ay dîn iz, yanî aya neslê şima, yanî 200 ser Xiristîyonê de en qede tawê çinî ya. Wela ez nizewicen, ez xebat niken, ez dinya ra ben tarîko dinya. Ço peyxamber tek nimo însanon tarîko dinya bike. Zaten sure Hadîd id Allahu Teala vono ca Qur'anî Kerîm id. Ena ruhbanîyetê vun Allah çi emir nike. Ama ê verînin bi nîyet hola ma dîn xu muhafize bikir diye binê şelik ra xu dên kişt. Ama ew zî vun heq yi ci nida. Yanî vun nîyet yin hol ib. Ama heq yi ci nida. Êr ma winên ho sebin, kilîse mesela ena rezaletê. Hot bîna, homoseksuel, en homoseksuel Zazakî yiz, ma vun hemcinsbaz, ene binusyen. Eşcinsel, hemcinsbaz dedi, ma vun kumarbaz, ma vun cambaz, ma vun malbaz, hemcins, hemşehrisi, hemşehri, aynı cins. Eşcins, Zazakî bin hemcins, hemcinsbaz, eşcinsel. Ene yo ca binusen, ayê ke ma gueşdarî ken, wa yizêk bizun. Yanî ena hemcinsbazê zerrê kilîsî veya meselan inkê vizêr seten in hemcinsbazon yo protesto kerdib, ma wazen kilîse bixeft, ma wazen kilîse rol biyar, ama ma inî Allay ma enqede viraşt. Ama kardeşim, şima xêr nêxwîtên Allay mil, yanî inkê Allay, yanî yo bajar ma wanên sera 28, sera 28 bî hemcinsbaz. Tabî yo merdim, yanî mîlyonon ra yo 100 hezar ra yo di tên, hormon yin xerepneyê bên, awizik tedavî est, fetweyî est. Yanî kom hormon zîyadono se, ê hormon gore cinsîyetî belli bin. Ama o çû ma êr hê vînên, yo surê înson zewecneyo, wahar cinî yo, wahar qicûn o, hot bîna kot ê rarûn, wele Homay ez in qide viraşta. Guna Homay mil mekire, Homay o qide şima niviraşt. Neyse, ma îta yo noqta wan. Çi îtya de Nezîr Bey nuştu vono, xestexone, eceba kî vaj niweşxone nibeno. Xestexone hem xeste hem xone wird pez Zazakî yê. Yanî en kuek Aryanî ra yên. Niweşxone vaj, xestexone vaj, xestexone ene ma wa. Ene ma, xestexone, xesn, xesn, xesn. Niweşxone têşkên vaj, xestexone têşkên vaj. Qe nibin, bin, qe nibin. Ya çi kitab Allah nixerik. Xesn, hol bin. Yanî niweşxone ma eşkên vaj, xestexone ma eşkên vaj. Xesn çi yo? Darbice o, yanî cê darbicon o uca ra yen, tirkî nîyo. Yanî tirkî nîyo, Aryanî yo kelîme ya. Xeste, kelîme xeste, mesela yo çi ya şima, mesela Kurmancî Soranî, Kurmancî Soranî, şey, Soranî, Kurmancî ne, Soranî, Farisî, Derî, wextê mesela bidî ma vun kolay gelsin, tirkî vun kolay gelsin. Rê rê ewnen ayîd wazen tirkî, Zazakî tercüme bikir. Ma Zazakî vun Allah quwet bid. Yanî îllahî her çî pê yo zon bîna merdim gera niwaz tercüme bikir. Qawram tercüme nibên. Her zon yi gore qawram yi, yi gore vatê yi est. Xeste nebaşîd. Xeste nebaşîd, yanî kolay gelsin. Xeste, xestegî aslında qeflîyayîş. Yo însan qeflîyo. Men xestem, Farisî wextêk va, yanî ez qeflîyaye ya. Qeflîyaye, taqet mi nimend. Yanî xestexone cê ê kesonik taqet yin nimend. Zona jî hal yin nimend. Xesta, uca ra kot îşte Osmanî ve yine aya kelîme. Niweşxone ez bin, xestexone ez bin, ama ca girot. Şîfaxone ez nome nopa, qismek şîfaxone ez bin, xestexone ez bin, niweşxone ez bin, tam ma Zazakî bigize, bin niweşxone qe nibin, bin, wiz bin. Belê, ben. Çünkü Almanya, mesela Almanca hem hospital bin, hem Krankenhaus bin, mesela kelîme est muşterek, mesela, ena xestexone, tabii ki ti şêr Pakistanê, Efxanistanê, Tacikistanê, heta Orta Asya ê zerin pîyorun xestexone en omeya şinasnayîşin muştereke ve kelîme en ma wa. Belê. Keke Süleyman, mîkrofon o tu d. Awa zelal ti vonî, ti yona çî vonî, ma gueşdarîyê tu kên. Mana yone newe ma vaj, ena wa. Yone newe vaj. Ha. Newe mi dî çend heb tu weş vinişt, mi pîyorê yî wend. Xura mi ay na mi dehê bestê viraşt. Yo mi şima ena bîne Zazay newe ra wina kî. Tamam. Elbet yo rej ez mirena, dünya mi rîz nîmunena. Elbet yo rej ez mirena, dünya mi rîz nîmunena. Çirê mi xu vîra mekên, ez şima ra zaf hes kena. Çirê mi xu vîra mekên, ez şima ra zaf hes kena. Nî wirzena, nî gêrena, nî wiyena, nî bermena. Mi dinya ra yo xêr nêdî, ez in heyat pê se kena. Şew dîyena ez nalena, pê in qehrûn fatisyena. Şew dîyena ez nalena, pê in qehrûn ez fatisyena. Heq xu mîr helal bikerîn, ina dinya ha mi wena. Heq xu mîr helal bikerîn, ina dinya ha mi wena. Nî wirzena, nî gêrena, nî wiyena, nî bermena. Mi dinya ra yo xêr nêdî, ez in heyat pê se kena. Ertuğrul vun qehrîyena, ez ha qedêr xu rî bermena. Ertuğrul vun qehrîyena, ez ha qedêr xu rî bermena. Ertuğrul Ertuğrul. Gina ar, yanî çîyê qedîya, çino? Nê, çinî ra ho yeno me. Dewam bik, dewam bik. Qetî gina ar. La, nusna herhalde înternet de yo sıkıntı bi ayra. Yanî mi ra nî. Ben, ben, ben. En az îna Abdurrahman Hocam. Belê, belê. Zaf weş î, zaf weş î. Ama awa zelal, awa zelal iz ma va. Tu vîr da, eşkên vaj. Ma ê zûn. Belê. Gerek esune bun çi? Defter xwu ama. Defter tu kapaxî sîya û sûr, senîn, sipî yo? Nê, enî vona. Bacê, bacê, bacê. Mi va munan defter en de kütük de nüfus dairesi defterêko gird ho êsin. O kadar gelek yo defterêko gird. Maşallah. Ha, maşallah. Ez tersena şewa tarî, ne zûrî kena ne de yarî. Ez tersena şewa tarî, ne zûrî kena ne de yarî. Derdûn tu ra ez henîyawa, hesrûn çimûn kena warî, hesrûn çimûn kena warî. Awa zelal, awa zelal, ina kenê mina delal, ez nîweşa ha mirena, çira mi nîkena helal. Awa zelal, awa zelal, ina kenê mina delal, ez nîweşa ha mirena, çira mi nîkena helal. Şew dîyena ez bermena, qehrûn ina dinya wena. Şew dîyena ez bermena, qehrûn ina dinya wena. Zerrê cîgêr mi vêşawo, ez nîzûna ha se bena, ez nîzûna ha se bena. Awa zelal, awa zelal, ina kenê mina delal, ez nîweşa ha mirena, çira mi nîkena helal. Awa zelal, awa zelal, ina kenê mina delal, ez nîweşa ha mirena, çira mi nîkena helal. Ez wa bîya ti kênê mi, in çi adir ti eşkê mi. Ez wa bîya ti kênê mi, in çi adir ti eşkê mi. Mi hêt xwu ra ti helal kerd, înat mekir delalê mi, înat mekir delalê mi. Awa zelal, awa zelal, ina kenê mina delal, ez nîweşa ha mirena, çira mi nîkena helal. Awa zelal, awa zelal, ina kenê mina delal, ez nîweşa ha mirena, çira mi nîkena helal. Zaf weş ib. Belê, ez bûn saetê ma, hocam, yo saet ma kede. Ma yo saet kede, yona çekû ma qal bik, uca ra pê ma bername xwu qefelnên. Ma yona çekû zî qal kên, ma dîna çekû zî qal kên, şo derg a. Şew ma daha derg, şima zon, zimiston ma, zimiston, şew ma yo saet û nîm derg sêne şima. Yo saet û nîm. Amnon iz şew şima derg, ruej ma derg. Amnon iz ruej ma niqedên, zimiston şew ma. Yo dezê mi ome bîta, sêr sibe warişma bîta, hema ruej nivejîyo, ruej nivejîyo, mi va hema nivejîyo. Heya saet 8 nîm, 9, e wext hema ruej vejîyo. Inkî tabî binêna bîyo kilm şew, ama şew ma hema huncî zî dêrg sêne şima. Saete heya 8, 8:02 deqe, 3 deqe vêrena nimay sibay bin yanî. Şima saet çend de rayîr bicin? Ma zî, yanî 2 saet bînatê ma ferq est, hên hesab bik. Ne, ne. Eke buna. Saet çend de roj vejîyon, çend roj şun kur. Ew muhîm ya. Ey were ma eşkên ferq bînatê xo şima tesbît bikir. Saet 20 vêrena roj vejîyen. Şeyin, çi, şeşin duyes wazena roj şin awir. Exo, bo ene ma saet 8:05 vêrena roj vejîyon. Saet 4:40-50 deqa de roj şun kur. Ferq ma yanî en kêm yo saet 40 deqa, nizdî 2 saet roj şima dêrg sê ma ve nizdî 2 saet iz şew ma dêrg sê ene şima. Ay ra Maşallah. Şewê ma derg a. Belê. Feqet şima Almanya de saetê xebat nikên ki. Şew derg bî, roj kilm. Xebat honc eynî xebat a. Xebat eynî xebat a. Zaf gêring bîyo. Îtya meselan ma şî sêr gurî, uca ma nimaj sibay kîyo. Yanî aya saet, saetê gurî değiş nêbena. Saet 4, 5 ra pey tonên heqîqeten o xusus id. Yanî îtya Almanun adet yin, rakotişin, wariştişin, yanî o çug Îslomê vuna. Lez kuên, lez warzên. Tam tersine, tam ters enê ma, yanî memleket id mesela saet 9, 10, 9, 10 id hê rakote. Yanî hîn ti erebe nivînên tebera. O sêr sibay saet bî 4, 5, 6, yanî hîn tonên tîrun, tîrun hê xeftîyên, yanî milet ecele, yanî yo teşqele û teqelle kar ya, gurî ya, milet şina sêr gurî. O xusus id îte disiplînîn rind, yanî disiplînêko weş, yanî. Evet. Belê. O behs, buyurun hocam. Tecê çi bun? Tu kal kerdin ne? Tu kal kerdin? Yanî o behs, tabî ki ma weaz ra behs ke, weaz ma vun, weaz, weaz, weaz çin o, îna nîyo? Belê. Hocam, hocam Muhammed Emsoso kum ra vun, merdim extîyar zaf pay ra daymiş nîben. Ho, mi ra vun feqet, mi ra vun feqet mi gurê xo ko garantî. Kimligê mi de ho nuşte genc, genc. Kimligê mi de ho nuşte genc. Ez xo ser nîgen. Aferin. Ez genc ya vacî, extîyar. Vun mi ra yo şêrê Farisî esta. Ene ci ra vaj, ê Muhammed Ersöz ra vaj. Ti vaj, vaj. Şîr eger pîr hem başet, şîr est. Şîr eger pîr hem başet, şîr est. Şîr yani aslan, yaşlı da olsa yine aslandı. He? Aynen. Doğru. Evet. O mew'ize veya weaz demek, mesela ma vun waiz veya ma rê yo weaz bid, weaz çin o, kelime maneyî çin o. O xeberdayîş, o nasîhatêk bin veya o xeberdayîşêk bin, qelb înson kön nemir. Qelb înson kön nemir ve hêt holeya dun. Hêt rindêya, hêt holeya dun. Qelb hêvêr kön nemir. Ay ra yo merdimik waiz, gere yo qede xîtabet bikir ki hêvêr bêşk, yanî qelb. Tabî ki eger heqîqeten aw ko xeber dun vateyî qelb ra vecîya se nişön qelb. Ama bin lewon ra vecîya se, hier rein, hier raus bi vatê Almanon. Îta ra yön, îta ra vecîyon. Ama okey, o çû qelb ra vecîyon, heqîqeten bi niyet sadiq ve qelb ra vecîya se, qelb id ciyê xwu vînon, qelb muxatabon ciyê xwu vînon. Ene ser ez yo mala ya rûya televîzyon xeber dên, vaten mi aşmi Remezon id di cumîyon id weaz dên. O yo saeta şin, yanî nîm saet yo cumî, yo nîm saeta cuwa pey şin yuna cumî. Va wina di heb merdim eşin aya cumî yên uca, eşin uca yên uca. Vun mi va halla halla inin, demek weaz mi inin zaf tesîr kyo. ki di gerîn wazên gueştarî bikir ke umumen eynî xeberdayîş cumya bîn de mi tekrar kerdin. Û nû ra ya tira persa mi va şima binena cuwa ver, yanî en waaz mi cumya bîn gueştarî qe şima ome îtya hone. Mi va wele mala wextê ti waaz dûn, yanî venike ma hol yena ma xwu rê kên kişt. Ma ina xwu aznên astûnê cumî yo, o ti uca xeber dûn, ma zî ina venike ma. Ya, waaz, mewîze ew o, yanî qelb înson nemirib ve înson hêt rindeya, hêt holeya hereket bikir. Tabî, zaf çî weş est. Mesela, enkî ma vûn, zerre de eger waiz bibse, waizêk teber ra yo çî vese, o waiz û in waiz zerrî irtibat pêra nûn ro ve înson ser yo tesîr virazin. Eger zerrê însonûn id, mesela, yona mîsale bid. Zerrê însonûn id yo nûr çinî yo veya vînayê ma çinî yo. Pîyorê dinya wa des neheb tîjî fayde nikên. Yanî zerrê ma her çî. Zerrê însonûn id yo kafirî zî est, yanî yo nefs kafir ma vûn la. O nefs kafir eger kontrol nîyobse şeytûn, her kes yo şeytûn zî est. Heta Peyxamber aleyhissalatu vesselam vûn, yo hedîs xwu, her kes yo şeytûn yo est. Vûn, ya Resulullah, ene tu zî ki est. Vûn, ay mi zî ki est, ama mi kontrol kyo. Xo bin kontrol id. Ve ayet zî est inî ser. Yanî, ومن أعرض عن ذكري فإن له، ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. Yanî kum Humay xwu vîra bikir, irtibat xwu Humay bibirn veya zikr, irtibat xwu Qur'on bibirn. Çunkî zikr. Allahu Teala yo şeytûn vûn musallatî kin, o şeytûn tim ho yi wa. Ha, yo şeytûn o zerrê ma d, nefsî emmare ma vûn. Nefsik înson teşwîq kên het xirabeya. Wextê teber ra şeytûnûn yo vate vase, aha, iletişim sağlandı. Irtibat bînatê zerrî yo teber virazîyo. Eynî o qede yo wîjdon ma zî ki est. O wîjdon ma ho hukim waiz id. Ve Îmam Elî aleyhisselam Nehcul Belaxet vûn, من لم يكن له من نفسه واعظ، لم يكن له من الله حافظ. Yanî kum zerrê yi ra cir yo waiz çinê bise, teber ra cir hafiz, muhafizeger nivirazîyon. Gera zerre d yo çî bib. Aye ra nûr zerre d hem teber ra yo nûr est, hem zerre d yo nûr est. Kafir hem teber ra est, zerre d est. Şeytûn hem teber ra est, hem zerre d est. Heqîqeten înson yo mexluqatuk, yanî zubdeyê alem, hoşça bak zatına ki zubdeyê alemsin sen. Yanî hol bon xwu ra heqîqeten xulasê kaînat çin esta ho înson id. Înson id. Ve ay ra en vatek Mala Abdullah şima vernîyê, behsê tu behs ke, yanî من عرف نفسه فقد عرف ربه. Îmam Xezalî, yanî o Kîmyayê Seadet id, Îhya Ulumuddîn id, yanî en cumlî ser 30-40 sayfa nusen. O vûn, yanî înson yo ruh hote, yo aqil hote, o yo zik nefs o, şeytûn o, enî pîyorunun hukmî min belî kin, vûn yo polîs o, yo kutik o, yo dizd o, ama yo aqil, aqil iz wezîr o, aqil iz ho bin emir ruh id hama, teşbîh kên yanî vûn. Înson sey yo kaînat o. Allahu Teala en ruh, Allahu Teala vûn mi ruh xwu ra do înson. Vûn înson çendî ruh xwu eşke bişinase, xwu bişinase, hende ay eşkin Humay xwu zik bişinase. Erş vûn aqil, Huma kontrol yo, erş ra kontrol kên. Ruh ma zik vûn, vucud ma di yo ruh est. Aqil id wezîr ê ruh o. O ruh, aqil o bin emir ruh id. Wextig, yanî ruh bi vesîle aqil a, bütün vucud ho kontrol kên. Eger in wezîr aqil bîya quwet mend, nefis bi hakim se, wi zik in fonksiyon xwu qedîna, a wext gure înson qedîyon. Yanî înson wextig xwu ser bifikir, heta rê rê meselan, enê persên tinî, ma vûn Huma her ca hazir nazir, îna nîyo, hew her ca. Belê. O binêna yo mîsal bid, yanî ke vucud ma de, ma yo ruh ma est. Ama ruh ho kunca, ho her ca. Ve irtibatî bi her ca wa est. Ho engiştid, ho lingid, ho her cad. Ama yo ca tekid iz nîyo. Yanî ti vaj ma ho îtya, ruh ho îtya, ho yo cad, yo cad nîyo. Ho her cad, ti zuna ci, ho her cad kontrol kin, bütün mekanîzma, bütün pê yî wa ha pay. Wextêk îrtibat birya se, her çî o pîyara kundir ve her çî mesela, yanî sinîg mesela yo baxça tekêna verra dîyon ve tawê nemona. Aynı o kadar. Belê. Kaînat iz mesela wextê ma vun, bînatê felsefe Îslamê û Yunanun û ay Hîndîyon veya ê bînun, en Yunanun va Homay ena dinya viraşta, sê saet qurmîş kerda, eyar kerda, o hîn gureyê îşin. Rê rê eger ena saet xeripîyesa mudaxale kön, uca ra pê hîn. Ama ma vun nîye her an, her lehza sinîg ruh ma, ena vucud ma, ma yo dinya biheseb, sinîg en ruh ma ho her çî îrtibat id ve her çî pê yo wa hereket kön ve bîye yê yo engişt, yo engişt hereket nêkena, bîye ayî zî ki yo pel dar ra nikön. Belê. Belê. O qede, îrtibat o qede ho pîya. Yanî ay ra çend ti xwu bişinas, end ti Homay şinasnê. Belê. Enê çî mîsal dun, vun yo televîzyon est, yo z anten est. Yanî tirkî tira vun alıcı verici. Ma Zazakî ma vaj da, guretox, dayox, dayox û gêrayox. Guretox û dayox. Alıcı, guretox. Dayox. Ma o qede vaj. Ege o dayox dun, yanî waez dun. Çend hol waez bid wa bid, eg tu dayox nêbî, tu nigêrî, çî niben. Yanî mesela zafî kî di qedîyena, merdimî di qedîyena, nefis merdimî di qedîyena. Hocam, ez teşekkür ken. Keke Süleyman, ma tu ra yona parçe bîyer. Mana, ma vanê, ene artık ena çî, ena derê Murat TV. Awkê Murat. Awkê Murat. Tu ena semê televîzyon ma viraşta, nê la? Aynen. Awkê Murad mird nîbena, eywax bira, eywax bira, gunî gena meyîtuna, eywax bira, eywax bira, durmaleyê zaf megêrîn, eywax bira, eywax bira, Murad çoyîr bes nîbena, eywax bira, eywax bira, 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 eywax bira, çira nîşîn ti ma vîra, awkê Murad gun tu guret, ez yers bena qedêr tu ra. Awkê Murad gun tu guret, ez yers bena qedêr tu ra. Awkê Murad nîvindena, eywax bira, eywax bira, hama sarê zafîn wena, eywax bira, eywax bira, wa ço nîvaj nîtersena, eywax bira, eywax bira, Murad ya çoy nîpawena, eywax bira, eywax bira, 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 eywax bira, çira nîşîn ti ma vîra, awkê Murad gun tu guret, ez yers bena qedêr tu ra. Awkê Murad gun tu guret, ez yers bena qedêr tu ra. Ti kot mo ra bîvîn bira, eywax bira, eywax bira. Ti xêr nîdî bedên xwu ra, eywax bira, eywax bira. Qey ti dêrd xwu ma ra nîva, eywax bira, eywax bira. Ti qet nîşîn aqil ma ra, eywax bira, eywax bira. Bira, bira, eywax bira. Çira nîşîn ti ma vîra, awkey murad gum ti guret, ez yes bena qedêr tu ra. Mala Abdullah, yo heq cewab edin, er söz yo cewab bici. Ol gueştarî bikir, wa uz gueştarî bikir. Cewabî ez înşallah siba dona, sers. Ne, ne, ez inkî dona, ez inkî ca dona. Sers min cêra weraznen, ewin debî ma hêt Kuê Sipî ra şi. Ne, ne, vini, vini. Muhammed Ersöz hol gueştarî bikir. Di heb kelîme est. Yo pîr, yo extîyar. Extîyar ti zon kum ir vin extîyar? Tam mane extîyar çine ya? Çine ya? O merdim vatê xwu, fikir xwu bi tam mana wa şuxulnon va unca, extîyar aw o. Vun extîyar heyetî. Zona ci? Yo merdim yanî fikir xwu, düşüncê xwu, vatê xwu, zonayê xwu beşk o qedo lazim bişuxuln, ayr vin extîyar. Ez ayn ra va. Okey. Belê. Belê. Esasen, Ne, ne, ma çî ke îta, elektrîk şarj mi qedîya, mi îna tada îta mi şarj kepe, binê masa mi en heta. De, elhamdulillah, Allahu Teala quwet, qudret do ma hema hê lingun xwu ser. Înşallah hema. Siba 20 na, 30 na, 40 na ser ma lingun xwu ser bimûn. Sers be şefeq ra ez Muhammed Bey, ez waraznen, evun daha hêt ma, ena vor ma hêt, hêr kuêt, hêt Kuê Sipî ra ma şin de heta ça daymiş ben. Ma uca kum extîyar, kum cûn belu ben. Ma, Mala Abdullah, rueşûn de ez umeya û ma şî, ez birê xwu Abdurrahman dînatin, ma şî hêt dere ya. Ma uca erebe na ro, mi va e wext ez qicik be, ma îta ra omên şîn Kuêlî hêt gem, gem îna hêt o Talwarî ya. Uca ra, û mi va uca ra ma şîn ling. Amnûn ger qeyalo, germ qeyalê amnûn o. O wele enê ba, 10-15 ser mi qicêr. Ma heya rasê kîye ewne nefes. Çunke ez ruej, her ruej 6, en kêm 6 kîlometre, ling, yanî spor ken, hereket ken. Tamam, ez extîyar a. Bütün güç quwet xwu o qede lazim ez şuxulnen. Yen emnûn ma dî ti epey, enerjî to hol ti. En kuyu tu canı verda ti gêrê ma tu dima qeflî. Maşallah. Temaşekar aziz, Allah razı olsun, Allah razı olsun. Temaşekar aziz, telefon keke Süleyman. Belê. Temaşekar aziz, saet o 9 deqeyo ma en bername îcra kin. En bername ma, ma îtya d qefelnên, bêr qefelnayîş. En kum înat kewin, îlletî gereka mi qal bik. Belê. Ma pêro temaşekarê xwu rê, îtya zaf merdim ercîyayê, hê îtya pêrin ma nişkên bo ma, Îsmaîl Baytemur, Fahri Pamukçu, Muhammed Ersöz, Mala Tayyip Yöndeş, zaf merdimê, yanî pêrin ma nişkên îtya bimar, ma pêrin îtya ra teşekkür kên. Ma pê keyfweş bî, îtya ma sohbet, ma pêrin pîya sohbet ke, ma îtya qayt ke, feqet yînî zû ca di kot de sêr ma ke. En bername ma şima eşkenê vila kene, profîl xwu di vila kene. YouTube kanal ma r abone bîyen û tawsîye bikirîyen. En ez ma en qede vaj. Hocam, ez tu rê teşekkür ken, tu zahmet dî, ti îtya ma rê qal ke, sohbet ke. Homa sihet afiyet bid tu, weşî, cun weşî bid tu. Ma zaf teşekkür kên. Allah razî bî, ombazon teşekkür ken, ma mîzah ke, sohbet ke, pîyor ombazon ayrı ma gueşdarî ken, temaşeger, hemşehrî, zazayî, hemzeban ma, ma pîyornon ir, yanî hemzon ma, ma pîyornon ir teşekkür ken. O silometî yin ma Homa cuarin ra wazen, wa pîyor bimun bi xeyrî û silometî. Îtya ma bername qefelnên, Homa silometî xeyr bido, şewê şima xeyrin bo, kê şima awi bo. Homa huzur, sihat, afiyet, keyfweşê bido kîyo şima, qijo şima, dor cîron şima, koy ma pîyorin, pîyorê dinya. Ma keyfweşî wazên. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.